Aduh, luh ati éwon bayu é. Apa Beli sakit, Beli? Ada sing sakit, Luh. Beli, Luh, ngon séla kalau ngon apa? Ngon nasi, Beli. Éh, aget sih Luh pidan nyak bertani yo. Mula nang séla, jadi kéné-kéné ada sih daar barang-barang ajak panaké, ajak onyang. Maka Beli ajak ca pidan bertani, genep ngalas Beli daki, sing ada hasil. Ada ké pokoknya alas Beli. Nah, mun kéto, Beli cepngot ni nah, cang kal ngaé banten jé. Nah. Tangi ndék, Beli. Kondén suud ngetek séla, Beli? Kondén nak, Luh. Apa kapal yang kéné? Ngot séla liu, terus kéné, Luh. Éh, aget, Iluh ngelah idé nok. Don anggon Iluh canang. Oh, Beli. Api don anggon cang canang. Sing muang, sing subakti ajak Ida Sang Hyang Widi nya. Cara jani kéné, kéweh, malih gaé sing idap. Sajan, Luh. Aget sajan to. Pak, motor dijemur, Pak. Celap nah. Nah, celap, Mayan. Luh. Jangan ké, Beli. Aget sio. Pidan Iluh ajak Beli nganti sepéda né tua to, anji né baru, Iluh sing nyak, oh. Angkal apa, Beli? Arep pisaga ngidang, Beli dot pang ngidang. Kalau ngidang Beli ban nyicil. Cang ngurin Beli, tabungan malu pipis é, mani aman pengelah. Mara iraga ditu meli. Jani nasi gén, muimbuh ji séla. Banten benehné ji busung, don anggon cang. Apa buin kal ngidang mayah cicilan? Sajan, Luh. Aget sih Beli ngelah kurenan cara Iluh, no. Cang aget sih, Pok, Beli. Aget éngkén, Luh? Cang nunas ica jaan bumi né pang énggal rahayu. Hah? Ulian ké bumi kéné, Beli ngoyong jumah, terus. Biasané? Kolé magaé, Beli. Tata baan ngalih beliaran. Ngumang idah-idah nganti kasemengan. Mara jani tes Beli nawang éngkén asané dadi ibu rumah tangga. Sajan to, Luh. Jeg aget éngkén ba, Luh?